Danny Davies, Bale i Marshall fynd ar ei holi, oedd yn dda, Bale i'r cort, a mae yna gyfle fan hyn i Gwion Dafydd. Wel, cyfle gorau'r gêm hyd yma. 5 munud wedi chwarae. Gwion Dafydd yn gwybod, dylen fod honna yng nghefn y rwyd. Alfie Jones i gyfeiriad Tom Gameson. Danny Davies ar peniad. O, mae yna gyfle fan hyn i'r ymwelwyr ag Ethan Edwards. Gwaith creu, mae'r safon ucha gan Trethomas, ond Ethan Edwards bach yn wyllt efo'r ergyd. Young. Dyna le ar ochr bell gan Tom Jones. O, pas gampus gan Brad Young ac yna mi gafodd ei daro go iawn yn y fan yna. Jones o heibio'r amddiffynwr yn hawdd. Jones yn dal i fe'n. Jones i'r cort. Ac mi oedd hi'n dasg hawdd i Gwion Dafydd. A ni'n agosau at yr hanner awr. Ond mae'r clod i gyd i Tom Jones allan ar yr ochr dde. Sgorydd Gwion Dafydd fydd gôl haws y tymor yma. Brennan heibio i Edwards. Pasg. Routledge Gwion Dafydd. Heibio i Gwion Pew Jones a Tom Jones. Jones yn ei gosod i Danny Williams o arbediad campus. Arbediad campus gan Harry Irving. Mae dal yna i'r Seintiau. Jones. Yr ergyd gan Brennan. A'r golwr. Gan bwysau gan Gwion Dafydd, ond arbediad. Wel, o'r safon uchan yma yna gan Harry Irving. Jones. Derbyn y bas yn ôl gan Routledge i fewn at Gwion Dafydd. Dafydd. At Young. Brad Young. I'w gwneud ti'n ddwy. O! Sut fethodd hwnna? Brad Young. O, mi nath o greu'r lle. Mi'n meddwl bod ti'n ddwy ddim i'r Seintiau Newydd. Luke Brennan. A'r gig gornel i'r Seintiau. Bale yng nghefn y rwyd. Y peniad gan Ashley Baker. Y gig gornel gan Brennan. Ash Baker ar peniad. Seintiau Newydd 2. Adar Gleision Trethomas dim. Bale yn cael ei chadw ar dir y chwarae gan Marshall. Dyma Brennan. Brennan ar Bale yn cael ei gwiro i rwyd i hun. Gan Andrew Evans drian. 7 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Seintiau Newydd ymhellach ar y blaen. Bale yn cael ei chwarae i fewn gan Brennan ac Andrew Evans. Fydd o ddim eisiau gweld yr uchafbwyntiau na fydd. Danny Davies, dan bwysau gan Gareth Tedston. Routledge lle unwaith eto gan Marshall ac amser i fesur y croesiad. A Gwion Dafydd yn amseru'r hediad yn berffaith. 2 funud ar ôl iddyn nhw sgorio'r drydedd, mae hi'n bedair. Routledge o'na le ar yr ochr bella i Marshall. O, pas gampus gan Routledge yn rhyddhau Jordan Marshall. Marshall, mae Gwion Dafydd yn y canol. Mae Holden yna hefyd. Dyma Brennan. Ash Baker yn ceisio eich rhan hyn ôl a Gwion Dafydd. Yr hat-trick. Mae'n 5 i'r Seintiau. Mae Gwion Dafydd i sgorio 2 ohonyn nhw. 5 munud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. Seintiau Newydd 5. Adar Gleision Trethomas dim. Marshall. Brennan heibio i Manuel Brennan ac yn hawdd i Canavan. A i Canavan gafodd y cyffyrddiad ola. O fo fydd yn cael y clod. Ddim yn ama falle fan Lee Baldock gafodd y cyffyrddiad ola un. Brennan. I lediad Canavan, mae Gwion Dafydd i fewn i'r canol, y Bale yn ôl at Holden. O'na chi gol o'r safon ucha 1 gan ddeiliaid y Cwpan. Slick i lawr yr ochr chwith a Rory Holden yn sgorio'r 7th